lenza bomini nalapha edini emilenze emithathu owesine ingqokelela ezitena ngithetha ngendlala kuli bobusi ngaphandle lizinki neplanga xa kuvuthuza umoya ngaphakathi ndinesanta abayaziyo bazakungqina kule nyani ndiphuma kule latyotyombe nalamnyango uphakanyiswayo xa uvulwayo mbarhazo naxa uvalwayo nempahla ezixhonywe edongeni xa uvuka ekuseni wothuswe ngamaqaba zenqojele ebusweni kulo kuhlanjelwe komini phezu kwecrate lebhestikini igumbi linye nalapha kwasekitchen xa ungena emnyango uva ivumba lomhlaba ngenxa yorhumba kwempuku nentuku nokubola kwamaplanga emvula nokuhamba kweentsuku ndiphuma kulo latyotyombe namakhalibhothi agcwele impahla nencwadi zizihlangu phantsi kwetafile ngithuplate neketile xa kushushwa kuvuleki nefestile xa kufika isithotho kuvela amathonsi sibeke phantsi izitya zoxovela sinqanda amanzi engena kulapozi kulo noba sendithandaza ndivela ndithi uThixo uyandibona uyandiva ngenxa yembobo nezikrobo ezikwiqona ndiphuma kulo latyotyombe uthi noba selutshayela uvuthulula umqamelo enkukuma isuka ihlale njengesisekelo kulo nxusile kunqabile ubona nivulile emkhona ndingekho ndihlala nivalile ndiphuma kulo latyotyombe likhupha umbhalo wesiba ngenxa yengqele zobusika engenalo nethemba lentombi ezawufika kulo mna ndilila nge-ink phezu kwephepha kuba isingqala sam kukubhala imibongo futhi andibhali noba into nandichukumisekile ndiqhuqekile engqondweni ityotyombe lindiqeqeshile kulo ufumane ihamile nezembe ngapha kwekhabhadi phezu kwendlu litayari neseyile emva kwalo livunja nalo mcamo kuqutyutywa ipheyile nalamthawuzo netawulo oxhonywe phezu kwesitulo oqalayo ungena afika azibuza umbuzo lonjiswe ngotapawe phezu kwefriji nalantyatyambo yeplastiki ecam kwetv linyalwe overall izponge namaphepha kumdeko isidlo sokuqala ekuseni kulo ngumbeko toothbrush necolgate eglasini isitya sesepa roll on nedon phezu kwetafile kuxhafilile kuvele kube zintloni endwendwe xa lifikile phantsi ngipetshipetshi otapeti nebhedi ondlule ngeragi beliphawu lomnqamlezo phezu komgubasi ingubo ziyalumeza de ndive nesithandwa sisebeza sithi anele ubushinjena le bhedi ngokubuphangela ndithi hayi isanti izingenele nditsho ndisondele cima ndamphulula ebusweni kanti ndisusile izigcawu emehlweni ndisithi ndisendleleni ndiyapheleni ndiyaphuma etyotyombenini ngementionini kwelo dabs no-anti emakhitshini khe ndiphume emazinkini ndifumane ubushongo obushushu emashitini ndiphuma kulo latyotyombe nala CV nala ayide phantsi komatrasi nala bhafu yenkcenkce otyunwe ngecebetyu le-sunlight elam ndilibholtha ngesikhonkwane kaloku amanzi ndiwachitha kufutshane ndiphuma kulo latyotyombe nentambo zombane ezijinge erufini nala globe ithe nca epalini molweni amen.